Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Tulio Papucci, yo soy médico neumonólogo de la ciudad de Bahía Blanca. Soy miembro de la sección de enfermedades intersticios de la Asociación Argentina de Medicina Respiratoria y voy a estar a cargo del segundo módulo de la mediateca Mi paciente con disnea y ranes velcro. Antes de continuar, quería darle las gracias a todo el comité organizador de esta sección. La verdad que es un placer y un orgullo poder compartir este módulo con ustedes. Recordemos que el primer módulo estuvo a cargo de Luciana Molinari. En ese módulo se desarrolló muy bien el concepto de la historia clínica enfocado a los pacientes con disnea y rales velcro, con alta sospecha de enfermedad del intersticio, una historia clínica detallada, lo importante del interrogatorio, ¿sí? Y el examen físico. En esta oportunidad vamos a hablar principalmente del abordaje metodológico de los estudios que vamos a ir solicitando en base a la sospecha clínica, su interpretación en forma multidisciplinaria para poder dar un diagnóstico definitivo y posterior un tratamiento. Dicho tratamiento va a estar a cargo del doctor Javier Abdala, médico neumonólogo de la ciudad de Mendoza. Con respecto a la historia clínica, hacemos un breve repaso. Eso ya fue bien presentado por Luciana en el módulo previo, pero recordemos que era un masculino de 68 años, que había consultado por un cuadro de tos crónica y disnea progresiva hasta clase funcional 2, ex tabaquista, 40 pack tenía antecedentes de una arritmia, tratado con carvedilol, jubilado, administrativo, ¿sí? Nunca estuvo expuesto a sustancias tóxicas, ¿sí? Según el interrogatorio dirigido, y actualmente vivía en una chacra sin exposición alguna a sustancias orgánicas e inorgánicas. Estaba vacunado contra el neumococo y la influenza. Con respecto al examen físico, esto es clave, se encontraba en normotenso a febril, saturando el 95%, y presentaba, como bien fue detallado e informado previamente, los crepitantes secos tipo velcro bivasales, y esto es clave porque frente a un paciente que tiene este tipo de ruido auscultatorio, de inmediatamente nosotros tenemos que sospechar en una enfermedad del intersticio. Estos tipos de rales velcro son principalmente en la parte inspiratoria, ¿sí? Que se ocultan sobre todo en las bases bivasales, ¿sí? Y persisten en las distintas consultas. Refería en forma esporádica dolores articulares inespecíficos, pese a múltiples reinterrogaciones, pero sí siempre estaba acompañado de signos de hipocretismo digital y sumado al caso clínico tenemos que sospechar en una patología cardiorrespiratoria crónica, ¿sí? Como bien lo detalló en el módulo 1 la doctora Molinari. Ahora bien, tenemos un paciente de sexo masculino, con rales velcro, con hipocretismo digital, exfumador, y estamos obligados a descartar una enfermedad del intersticio, y si nos basamos en el consenso intersociedades, ¿sí? El segundo paso es descartar posibles causas asociadas o posibles causas conocidas, ¿sí? Que causen las enfermedades del intersticio, ¿sí? Como sabemos muy bien, existen aquellas entidades de etiología conocida, como puede ser la neumonitis por hipersensibilidad, ciertas enfermedades como la neumoconiosis, daños pulmonares por ciertos tóxicos, por drogas, enfermedades del colágeno o causas infecciosas, o aquellas causas desconocidas, algunas granulomatosas, o las neumonías intersticiales idiopáticas, y dentro de esta causa, la más común es la neumonía intersticial usual, es un patrón típico tomográfico y anatomopatológico que se ve en la fibrosis pulmonar idiopática, causa más frecuente de esta entidad. Otros patrones no UIP, digamos, es la inespecífica, la descamativa, la bronquiolitis respiratoria, etc. La clave en el abordaje de estos pacientes complejos es lo multidisciplinario. Fundamental tener en el grupo colegas neumonólogos, médicos clínicos, reumatólogos, gastroenterólogos,
especialistas en imágenes, si pueden ser especialistas y en un desarrollo importante en las enfermedades del intersticio, patólogos que se desarrollen en pulmón, es fundamental a la hora de poder definir qué tipo de enfermedad del intersticio tiene para poder darle un tratamiento específico. Con respecto a las herramientas diagnósticas, métodos que disponemos para el abordaje de estos pacientes son varias. Obviamente tenemos laboratorio completo de rutina amplia, siempre acompañado de un perfil inmunológico, estudios de función pulmonar, en los cuales vamos a hacer determinaciones de espirometría con curva flujo-volumen, volúmenes pulmonares por difusión o por washout, capacidad de difusión de monóxido, donde evaluemos bien la membrana alveolo-capilar, ¿sí? Tanto en el momento del diagnóstico como en el seguimiento del tratamiento, ¿sí? Tengamos en cuenta que los estudios de función pulmonar son fundamentales para el monitoreo terapéutico y para controlar la evolución de estas enfermedades del intersticio. Con respecto a la tomografía, es una herramienta clave a la hora de definir qué tipo de patrón tienen estos pacientes y hoy por hoy en buenas manos y manos avesadas, nos han ayudado a evitar estudios invasivos, pero en caso de tener que realizarlos disponemos de lavado bronquial alveolar, biopsia toracoscópica y en algunos centros ya disponemos de la criobiopsia, cuando el diagnóstico no es concluyente, con los otros métodos. Siempre que estamos frente a un paciente con disnea, rales velcro, necesitamos la opinión del reumatólogo, ¿sí? ¿Por qué? Y porque hay entidades que van íntimamente asociadas, enfermedades del colágeno, que pueden tener cierto compromiso pulmonar intersticial, manifestarse por disnea y rales velcro. Y el reumatólogo tiene que ir a descartar o confirmar si el paciente tiene o no un síndrome seco, caracterizado por xeroftalma o xeroftomía, si el paciente tiene úlceras orales, debilidad muscular. Recordemos que las miopatías pueden tener compromiso intersticial pulmonar y manifestarse con rales velcro y tos y disnea. Las artralgias y la artritis son muy comunes en estos pacientes, ¿sí? El fenómeno de Raynaud, rigidez matinal, como la artritis reumatoidea, la disfagia, las manifestaciones dermatológicas, como en el lupus o el eritema de Groton, como las dermatomiositis. Todas enfermedades autoinmunes que pueden tener en mayor o en menor medida algún compromiso intersticial pulmonar. Este paciente, ¿sí? En el contexto como venimos presentándolo, fue evaluado por el reumatólogo del equipo. La evaluación del reumatólogo fue completa, sin encontrar ninguna signo de sintomatología asociada que pueda vincularse a una enfermedad autoinmune con los rales velcro que presentaba este paciente. Es decir, clínicamente en el día que se fue evaluado no presentaba ninguna manifestación de enfermedad del colágeno. Los análisis de sangre, le pedimos análisis de sangre de rutina, donde levemente estaba aumentada la eritro y la PCR, y el perfil inmunológico tenía un FAN en 1,60 con patrón moteado, complemento normal, anti-DNA negativo y un látex para artritis reumatoideo negativo. Las pruebas de función pulmonar que le hicimos a este paciente fueron una espirometría, volúmenes pulmonares, difusión y test de marcha. Como sabemos muy bien, la capacidad vital forzada la obtenemos en una maniobra espirométrica, es una maniobra sencilla, reproducible, de bajo costo y es un predictor de mortalidad en las enfermedades fibrosantes, en las enfermedades del intersticio. Este paciente tenía una capacidad vital forzada del 63%, estaba reducida, lo normal es más del 80%, un volumen expirado forzado de 2 litros 420, el 80%, con una relación elevada de 90, la capacidad vital lenta 2.66, 63%, acompañado de una capacidad pulmonar total medido por lavado de nitrógeno del 71%. La difusión de monóxido corregida para el valor de hemoglobina correspondía a un 51% con un compromiso moderado de la transferencia alveolo-capilar. Es decir, como conclusión,
podemos decir que el defecto tenía un defecto ventilatorio restrictivo. Esto se confirmó mediante la medición de volúmenes pulmonares con una restricción moderada con descenso de la capacidad pulmonar total y un descenso moderado de la difusión de monóxido. Test de marcha de 6 minutos, una prueba submáxima que hacemos a los pacientes en un pasillo. Lo ideal es hacerlo en un pasillo entre 15 a 30 metros, en el cual medimos los metros recorridos, una escala de disnea, la saturación inicial y al finalizar la prueba, ¿sí? El paciente en esta oportunidad recorrió 398 metros con un BOR inicial de 2, final de 6 y la saturación inicial de 95 con final de 90, dando como un test positivo con una caída más de 4 puntos en la saturación en el test de marcha. La radiografía de tórax, como podemos observar, hay un componente intersticio alveolar bilateral que tiende a borrar el seno costofrénico izquierdo. Siempre sabemos muy bien que ante la sospecha de una enfermedad del intersticio, como es este caso, un fumador, hombre con rales velcro, estamos obligados a pedir una tomografía de tórax. La tomografía de tórax tiene que ser siempre con cortes de alta resolución, sin contraste. ¿Por qué la tomografía? Porque la tomografía identifica patrones. Sabemos muy bien que hay distintos patrones que hablan de distintas afectaciones y nos orientan a distintos diagnósticos. Hay patrones reticulares finos, reticulares gruesos, patrones de virus merilado, patrones de dilataciones bronquiales, engrosamiento septal, patrones de micronódulos, panalización, etc. Cada patrón nos orienta a una enfermedad determinada. También la tomografía es muy importante porque nos podemos identificar cierta reversibilidad que puede llegar a tener el compromiso pulmonar. No es lo mismo tener un componente de vidrio esmerilado extenso que un patrón fibrótico extenso con alteración de la arquitectura o bronquiolectasias o bronquiolectasias por tracción. Y también cuantifica severidad porque podemos, en mayor o menor medida, sacar un porcentaje en la extensión del compromiso intersticial que tienen estos pacientes en la tomografía. Como podemos observar acá, está la tomografía de tórax sin contraste, el compromiso subpleural, ya desde los lóbulos superiores, muy sutil, algunas dilataciones bronquiales que llegan a la zona periférica, engrosamiento reticular grueso, acompañado de engrosamiento reticular fino, muy poco vidrio esmerilado, el compromiso bien subpleural, reticular. Acá podemos ver a nivel del callado de la aorta cómo persiste las bronquiolectasias, viene en compromiso subpleural. Fíjense que hay un patrón reticular grueso, siempre acompañado de la distorsión de la arquitectura pulmonar. Fíjense acá también cómo se observa el patrón en empalizada. Discúlpenme los colegas radiólogos, pero bueno, esto es lo que ustedes me han enseñado. El patrón bien reticular grueso, acompañado de reticular fino subpleural, ¿sí? Con algunas bronquiolectasias y bronquiectasias por tracción. Fíjense que también hay áreas parchadas, que eso es otra característica del patrón este de neumonía intersticial usual que uno sospecha. Acá se ve muy bien, fíjense que este es un área completamente normal y hay otras zonas acompañadas de franco compromiso del parénquima intersticial, dilataciones bronquiales que llegan a la periférica, a la zona periférica, reticular grueso, áreas normales, bronquiolectasias y bronquiectasias, con cierta pérdida de volumen y el compromiso tiende a ser desde de la parte superior a la parte inferior. Siempre zonas sin compromiso, preservadas, normales, dilataciones bronquiales importantes que llegan a la periferia y aparecen, fíjense ya en las zonas más declives, aparecen ciertos microquistes y quistes de distintos tamaños con dilataciones bronquiales, bronquiolectasias, bien subpleurales, bibasales, bilaterales.
Entonces, el patrón característico de la neumonía intersticial usual tiene una distribución de ápico basal, las articulaciones siempre finas y gruesas subpleurales, bibasales, bilaterales, la presencia de panal de abejas y la ausencia de consistencias. Recordemos que este paciente tenía escaso o ausente vidrio esmerilado. El informe del colega radiólogo fue: se observa engrosamiento de los septos interloburillares con reticulación, bronquiectasias por tracción y espacios aéreos quísticos agrupados en panel de abejas con un predominio picobasal y subpleural. Presenta mínimas áreas de densidad en vidrio esmerilado. Nuestro diagnóstico concluyente fue el de un patrón de neumonía intersticial usual. Este patrón hay que vincularlo en el contexto clínico, ¿sí?, del paciente. Siempre. Esto es un patrón radiológico. No todos los patrones de neumonía intersticial usual son productos de una fibrosis pulmonar idiopática. El patrón de neumonía intersticial usual se puede ver en la asbestosis, se puede ver en ciertas enfermedades del colágeno, más frecuentemente en la artritis reumatoidea, menos frecuente en la esclerodermia o en algunas toxicidades por drogas como es la amiodarona. Ahora bien, creo que esto es todo un desafío, por eso estamos acá en este módulo charlándolo, y es cómo interpretamos el caso clínico. Recordemos que es un hombre de 68 años, ex tabaquista, con disnea progresiva, rales velcro, un patrón fibrótico en la tomografía y sin sintomatología de enfermedad del colágeno. Lo presentamos en el comité multidisciplinario basándonos en los distintos consensos intersociedades. El paciente no presenta ningún signo o sintomatología de enfermedad autoinmune asociada, evaluado por el reumatólogo al momento del examen. No refería exposición ambiental, ni fármacos, ni al interrogatorio, ni una historia dirigida frente a esos tóxicos. El perfil inmunológico fue negativo y presentaba un patrón de neumonía intersticial usual en la tomografía de tórax. Todos estos criterios, ¿sí?, unificándolos en forma de consenso con el grupo multidisciplinario, llegamos a un diagnóstico concluyente de fibrosis pulmonar idiopática. En base a este diagnóstico, basándonos en la experiencia, basándonos ya en los consensos intersociedades y en las distintas publicaciones y recomendaciones para el tratamiento de la fibrosis pulmonar idiopática, le ofrecimos un tratamiento específico, ya sea con pirfenidona o nintedanib, para enlentecer la declinación de la capacidad vital forzada que se ve en estos pacientes con fibrosis pulmonar idiopática. Pero lamentablemente el paciente no vuelve a la consulta. Como todo es cuestión de tiempo en la vida, a los 18 meses evoluciona con poliartritis simétrica de pequeñas y grandes articulaciones y embalamiento matinal de más de 1 hora de duración, disnea progresiva, clase funcional 3, e incremento de la tos con mayor áreas de rales velcro en la ocultación, saturaba el 91-92%, y rápidamente hacemos una interconsulta con el reumatólogo, solicitamos laboratorio sanguíneo, de rutina el perfil inmunológico, tomografía de tórax sin contraste, examen funcional respiratorio, test de marcha de 6 minutos. Con respecto al examen funcional respiratorio, le volvemos a repetir lo mismo. Recordemos que la capacidad vital forzada es el mejor predictor de mortalidad en las enfermedades del intersticio y donde vamos a ir a buscarlo. La FBC y la DLCO son las medidas de evaluar los componentes intersticiales, ¿sí? La capacidad vital forzada hubo una reducción significativa de 2 litros 670 a 2 litros 100, una reducción en el BEF1, el cociente aumentó, hubo una reducción en la capacidad vital lenta y en la capacidad pulmonar total, y la difusión de monóxido también
se redujo por debajo del 40%. En conclusión, hay un defecto ventilatorio restrictivo, moderado a severo, con descenso severo de la capacidad de difusión de monóxido por tener una DLCO por debajo del 40%. Al evaluar y comparar los valores previos con los actuales, lo que observamos es que hubo una reducción significativa. Cuando hablamos de una reducción significativa y una enfermedad que está progresando, y eso nos tiene que poner en estado de alerta, cuando hay una caída en más del 10% en la FBC y más del 15% en la capacidad de difusión de monóxido. Le repetimos el test de marcha de 6 minutos, que obviamente esto se correlaciona con la clínica del paciente, con la reducción de la capacidad pulmonar total en la FBC y en la DLCO. El paciente recorre menos metros, tiene más disnea y desatura más al final del test de marcha. Acá vamos a comparar la tomografía previa con la actual. Fíjense que áreas que habían empezado a generar cierto compromiso reticular fino, grueso, ya se están panelizando, cómo van progresando. Acá se ve muy bien, las bronquiectasias se van formando en bronquiolectasias, más panelización, más empalizada, ¿sí? Más componente subpleural, más imágenes reticulares. Se puede observar la cierta pérdida de volumen del pulmón. Persisten los cambios siempre subpleurales, áreas parcheadas, ¿sí? Pero áreas de vidrio esmerilado, cómo han ido progresando a patrones fibroquísticos, ¿sí? Y además alteración de la arquitectura del pulmón. Acá se ve muy bien cómo ya los quistes y las bronquiectasias y bronquiolectasias se hacen más evidentes, ¿sí? En áreas que previamente no se encontraban. Siempre la neumonía intersticial usual, como habíamos dicho antes, se caracteriza por presentar una cierta heterogeneidad en el compromiso, dejando áreas sin comprometer. Esto, fíjense que es un pulmón sano. Estas áreas han progresado y se ve notoriamente el compromiso reticular grueso, con algunas bronquiectasias, pérdida de volumen, siempre el mayor compromiso subpleural. Más manifiestan las bronquiectasias, dilataciones que ya llegan hasta la zona periférica con pérdida de volumen. Y los quistes, franca progresión, ¿sí? Fíjense cómo esas imágenes quísticas han ido cambiando, correlacionado con la clínica y los estudios de función pulmonar. Franca pérdida de volumen, sobre todo a nivel de las bases, el pulmón se va encogiendo. Siempre decimos que la fibrosis es como que el pulmón, de ser una esponja, se va transformando literalmente en una piedra, perdiendo función, perdiendo elasticidad, generando mayores síntomas. Áreas microquísticas, que aparecen quistes más grandes, franca distorsión de la arquitectura pulmonar. Se repite el laboratorio completo, donde observamos una eritro y una PCR francamente acelerada, un FAN positivo, 1 en 320, pero el factor reumatoideo, como era de esperar, dio positivo con un anticitrulinado positivo. Ahora bien, resumiendo, volvemos a presentar en forma multidisciplinaria a este paciente. Recordamos que se trata de un paciente de 68 años, ex fumador, con rales velcro, disnea progresiva, con un patrón de neumonía intersticial usual, que ha ido deteriorando su clase funcional y ahora ha agregado ciertos anticuerpos, sobre todo vinculados a la artritis reumatoidea, tanto la clínica como el citrulinado, el eritro y el FAN, nos hacen sospechar en una artritis reumatoidea. Por eso definimos qué diagnóstico le vamos a dar a este paciente para poder dar un tratamiento específico. Entonces, lo que se nos plantea en este caso es si el paciente presenta una neumonía intersticial con características autoinmunes, si el paciente sigue, pese a su evolución y a su perfil inmunológico con su fibrosis pulmonar idiopática, o tiene una neumonía intersticial usual
por artritis reumatoidea. Nuestro diagnóstico definitivo fue una neumonía intersticial usual por artritis reumatoidea y otra clasificación que tenemos también es que tiene una enfermedad pulmonar intersticial fibrosante progresiva. ¿Por qué? Porque este paciente, independientemente que sea la causa de su compromiso intersticial, tiene un empeoramiento clínico, que eso se correlaciona, como sabemos muy bien, con un predictor fuerte de mortalidad como es la capacidad vital forzada, y se observa una progresión significativa en la tomografía. ¿Por qué hacemos esto? Esto lo correlacionamos con lo que vamos a hablar en el tercer módulo, que nos va a detallar muy bien el doctor Javier Abdala, sobre el tratamiento de estas enfermedades fibrosantes progresivas, independientemente de las causas que las originen, ¿sí? Esto es todo un desafío para los que hacemos neumonología intersticial, para los clínicos, para la ciencia, de tratar de detectar precozmente a este subgrupo de pacientes fibrosantes progresivos para poder encauzarlos en un tratamiento específico y mejorarles el pronóstico. Bueno, espero no haberlos aburrido, les agradezco su atención, espero que haya sido un caso didáctico, dinámico y espero verlos la próxima. Muchas gracias.